See, this is the most funniest video wey una go watch today. You see this brother Michael, this boy dey call brother Mike. Last last, your fake life don cast. This na you first come out, come tell us say dem don send you invitation to attend the wedding today. As Cubana Chief Priest see your video, na he do video. Say all of una wey get 1 million followers wey dey send a message say una need invitation, make una no near there. Now brother Mike dey cry. You dey cry because say Cubana Chief Priest don cast. Brother man. Fake life. I don watch this video more than three times today. Oh my God. Mona watch this video. Brother Mike dey cry. Brother Mike don turn motivational speaker. Dey warn Cubana Chief Priest. This one no be I be influencer, I get 1 million followers. But if I catch you for there, we go use you do content. No come o, if they no invite you. See as I hold my invite, I hold am. See CP invite. I hold am, make you no comot there anywhere. CP, ma help you hold that bag. For my people only. CP, ma help you hold the bag now. My brother, dey house, subscribe to CPTV. CPTV. Why you wan come dey with me? You be our guy. You dey See am, Cubana Chief Priest. That thing wey you dey find, you go see am. I mean so, that thing, that content wey you say you wan follow us at, you go at am today. Na airport I dey go so. I mean so, like 1 hour time, na I go land for Lagos. Na marriage e be, na celebration. So person wey get like 1 million followers never blow. No wahala. So people wey even get 500K followers never blow. Cubana Chief Priest. Na just one day celebration, but if you no want peace in that place, we will not give you peace. Ah yes, I go come as Bureau de Change. Yes, I go come that place as Bureau de Change. After all, Bureau de Change have the right to enter any party because na money dey sell, na money dey change. Wetin dey happen? Wetin dey happen? I don't understand. Why be say anything concern poor man dey different? Why? Poor man no be human being? Eh? Influencers without 1 million followers, are they no human being? Cubana Chief Priest, you start from square one before. You start from one followers before. Why will you underrate 1 million followers people? No make any sense. That content will go happen with you. And my followers, e go happen with you. Ah, I know say na because of me, brother Mike. That is the reason why Chief Priest dey make this video. I must come that place. If I don't come that place today, call me bastard. If I don't come that place today, as far say na Davido invite me, call me bastard. Yes, I don't understand. So, you know, see, all of una dey fight. Davido and Wizkid. This one, this is the reason why I love Wizkid. If na Wizkid dey do something like this na celebration, e go invite all the fans. Everybody will be there. See am na, working day on Tuesday, they put marriage for only CEO, only the big men. Na him na 30 BG fans. Go na, make dem blow your eye. Dey see am. Una go dey fight for person wey never send una. Una go dey fight for person wey be say, even when they celebrate sef, e no fit invite una. At least, now na time of celebration. Even so, people will come to that place. If they even get $1, they go spray. Now, you are threatening the poor people. You are threatening the poor influencer. You are threatening them. You will use them to do content. Yes, I myself, I'm ready for content. I fight every day. I destroy for a living. I no go vex. All right, so all the poor beings, all the poor man children, poor people like us. Okay, fine. Good day, my fellow frustrated Nigeria. We are frustrated because we don't have money. But by the grace of God, God will provide. So motivate yourself and get your own crew member, get your gang, get your link. Understand? As Cubana Chief Priest be now, I swear to God, IG, if I wan do anything, no fit come now. Na my friend, you know my friend be now. Everybody get their friend, get their real guy. You dey see am so? E no send us, we no send them. Na so e be. But normally, I'll go that place today as Bureau de Change. I'll go change money. I must follow Davido snap picture today to break the record. Say yes, I get doings. You hear me so? So in life, owe where you owe. Na so e be. Cubana Chief Priest no underrate anybody. Nobody underrate. If you're there asking you say, ah, I be your friends, we be your friends. Na so e be now. Na so dem talk say Davido, people too dey assess am, too dey assess am. But now, dem don already do marriage now for only the big boys. So we wey dey watch this video now, always dey where God put you and where God bless you put. We will never be poor. Na so e be. We will never be poor. By the grace of God, Jesus Christ must be honored. Understand? We go motivate ourselves. God go favor us. God go bless us. Na time e go take. You understand me? So all my fans, keep on the good work. One day should be one day. If it is your destiny for you to make am for life, God go do am. God must run am for you. Understand me? So do what is right. Cubana Chief Priest Davido, God bless you guys. Inshallah. More hair, more doings, more success. You have done it for yourself, you guys. God bless.